Ora viva pessoal, nhos seja bem-vindo ali no canal. Hoje não tem um convidado especial que vem lá de Portugal. Tchê como que nós te rima. Também ele é rapper, eu sei qual é. Como é que está? Tranquilo? Normalmente. Está fala nhos de Landim, nosso convidado especial de hoje. Ele que já está na Tarrafal para um evento que está bem reúne grandes artistas na praia de mar de Tarrafal. Nós fala nhos de Tara Vibes. Esse evento só te promete. Bom que está na dúvida se está bem ou não, não tem ali Landim no lado É, pa bem, é para pa bem. convencer. Ou não, Landim? Não, é para bem, cartaz está muito forte. Organização e tudo o conceito de, de festival. Yeah. Aquele pouco que um gajo fala com, com o rapaz de organização, rapaz, eles têm uma ideia de ir para 10 anos, eles têm uma ideia forte, um conceito forte. Para mim é uma honra estar ali na, primeiro, na primeira edição, é uma honra, já. Nice. É um, um sonho realizado praticamente. É a primeira vez de Landim na Tarrafal. Sim, para tu é a primeira vez. Yeah. Eh, e, e mo que você tá chega na Tarrafal, que você com a toa, que impacto que bota tem. Para já, não se curte gente de Tarrafal, como Tarrafal com praia, gente é diferente, quer dizer, Yeah. tipo, eles têm um estilo diferente, assim, yeah. tipo, nunca te põe ninguém mais para riba nem mais para baixo, Yeah. mas, tipo, só curte mesmo, Tarrafal tem um vibe diferente mesmo, uma Nice. energia top também, yeah. Yeah. Ser bem-vindo, Landim. Vou que nasce na Portugal, que assim mesmo. Uhum. Como que um alguém que nasce na Portugal assim tá, tem Cabo Verde tão perto dele? Tipo, lá está, vou, tipo, minha, minhas pais é, é cabo-verdiano, né? Yeah. Minha família tudo é cabo-verdiano, eles tudo, eles, eles batem migra, não tem minhas primos que vêm, eles vêm de civil para Portugal, eles vão estuda, eles não olham a coisa que eles passam, não olham, tipo... Cabo Verde sempre tive por perto, na minha Yeah. família, na minha, na minha casa, tipo, a gente só falava crioulo, a nós meninos, eles que deixavam, eles a nós de, obriga, de obrigatoriamente para falar português Yeah. para nunca incluir aquele crioulo no meio para que tem problema na escola. Quer dizer, Então sempre aquela coisa de, proibir, de, de proibição bem trazer aquele gana com isso. quer dizer. Yeah. Yeah. Terá, terá uma vontade de saber qual De é. sabe, de fala, Yeah. de entende. E hoje, e hoje aqui no hoje Portugal, Lisboa sobretudo, é crioulo, mano. Me estive lá recentemente. Uhum. Eu, na rua, o único bem, se calhar um bem para a única comunidade crioulo é Sim, mais está mais forte. crioulo, yeah. Mas então é mesmo pe- pessoa nativo Certo. uh, português está fala crioulo Essa dos fala cantos. crioulo. Yeah. Essa fala crioulo, não está falando crioulo. Isso é culpa de nós eh, que está fazendo rap dentro de, de É Portugal, que só ou mano? rap, é mesmo cultura de cabo-verdiano que tá pôs, tipo, imagina, antes deles conche rap, eles têm que Yeah. estar conche, eles têm que estar conche aquele alguém primeiro, aquele funaná, aquele, aquele cumprimenta, aquele Yeah. sabe estar, antes de chegar na rap, até rap já é um acréscimo de, de que ele nós, Cultura. de inserir na, na sociedade, você Nice. entende, mano? Eles, eles curtindo mesmo, mano. É que só rap que eles curtem, eles curtem funaná, eles curtem ferro gaita, eles curtem, tudo coisa, eles, eles é cabo-verdiano branco. Yeah. Praticamente, sabe? Mas um X, é que é tudo, é um X, é aquele malta mais jovem. Yeah. E, e, e a hora que notou isso, tudo essa abertura que hoje não tem esse contato ou esse intercâmbio que no tabaco consigo, ah, hoje Portugal ainda tem aquela presença de racismo, assim, que antes, se calhar, era mais forte. Mano, tipo, imagina, tá depende de caso. Boca pode falar, tipo, mais forte nem mais fraco. Yeah. Mano, Tem casos graves, tem casos, mas racismo está na Turcão, infelizmente. Yeah. Yeah, mas, tipo, Portugal é um país que é te recebe direito eh, imigrantes. É, tipo, se você anda, se você fazer cenas, você até tem problema de, de conseguir fazer boa vida normalmente, você entende? Você tem que ter lida, saber lidar com o racismo, combatê-lo. É que a questão de aceitar racismo, tem que saber combatê-lo, mas de uma maneira que te prejudica o futuro, não de gostar, você entende? Yeah. Mano? Então, é assim, mano, tem que tá saber jogar com, com tudo dos lados, ou não? Yeah. E Portugal Yeah. sempre foi assim porta de entrada, ah, digamos, de cabo-verdiano, sobretudo. Ora, se não fala requisito imigração, não fala entre a Europa. Ele sempre foi um porta de entrada. Yeah. E nos últimos tempos, não tem ah, em massa maltas jovens está a sair ali porque aquela abertura para trabalho que Portugal já, já faz e com a comunidade de, de língua portuguesa. E mo que as meninas tá chega lá, mo que bateu essa chega. Não, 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 não te dá conta, mas o rapaz está chega motivado. Aham. Tenho uns amigos próprios que chega há pouco tempo, o rapaz consegue trabalho, eles conseguem eh, alugar quarto, Yeah. eles conseguem organizar mais ou menos com Chico, com Lisboa, sabe anda dentro de Lisboa, no transporte, na metro, comboio, que as coisas assim. Ya, é un kiston di ténpu, mano. Bu ka pode txiga, tipo, é ka, é ka di dia pa noti ku ta txiga, bu ta instala, dja amanhã bu ta ten bus kuza, kel-li, kel-la. Nau, é un, é un batalha, bu nha mano. Si bu bai ku mentalidadi sértu, ka ten komu fadja. Agora, nu faze-l ao kontráriu, la di, pa kel ki bu konxe di Cabo Verde, éra fásil bo binha li i fikaba? Epá, N tinha ki ta abdikaba di un xis kuza ki N abitua na Europa, bu sabe, tipo, ma N atxa ma N ta adaptaba, mano, ku ku ténpu. Abo ser umanu ta adapta na kualker sítiu, mano. É un, alvês é un kiston mental, más mental di ki fíziku. Ka inporta undi bu sta, inporta é mentalidadi ki bu ten na sítiu ki bu sta, bu ta mano. Yeah. Bu ten un projetu ki txoma Mona Lisa Yeah. i bo ta intitula tanbe komu Da Vinci na redi sosial, Certo. tipo Landim Da Vinci, se calhar porque es gostu pa Pa es Leonardo. artista. Aham. Yeah. I falanu de de des des gostu. Pa kenha ki konxe Leonardo da Vinci, mano, el é un artista ki el é un un omi spesial na várius asuntu di vida, yeah. É un gaju ki aprofunda txeu xis tema antis di di se ténpu. Nton, ami kantu ki N konxe sena di Leonardo, tanbe N identifika txeu pamodi el ta kumesaba obras e ka ta kababa, el ta dexa senpri na meiu, el ta farta el ta djobe otu kuza pa el faze, ami é si. Nton di la dja N panha nomi Da Vinci. Dipôs kantu sai kel projetu Mona Lisa, é tipu Mo na Lisa, nos nu ta fla Lisboa, nu ta fla Lisa. Nton é nos mo dentu Lisa, mo ki nu ta. Mo ki bu ta sirkula dentu Lisa. Ma ten kel trokadilhu go, Mona Lisa. Yeah. E, e isso tem txeu na rap, hora que nós está fazer, é txeu artístico também. Yeah. É, é uma proteção na certos casos para nós artista ou rapper, uh, mensagem que nós está traz, nós está trazer alguma codificação uhum. para nós uma proteção ou, ah, ou também modo. tipo, é aquela cena tipo, a mim é si. Nha cena é si, a mim tá fazer si, aquele é nha estilo. Yeah. Tipo, às tantas bu ta fica conhecido para aquele estilo pa kel detalhi. Detalhi, detalhi às vezes é, é ta faze diferensa. La di un joven ki troka bola pa, pa Mike, esse mesmo? Yeah. Explica-me essa trajetória yeah. de bo quanto uh, jogador, cá, o convicto para ser yeah. profissional, tudo aquela habilidade que bu tem, e por isso bu já bo te, te desvia ou te deixa de lado para bu encara a música. Ya, naquele tempo N era mais jovem, dipôs N xatia la ku nha treinador, nu xatia. Yeah. Ya, di dja N tinha kel sena di múzika tanbe, N gostaba txeu di múzika. Má N ka ta fazia múzika, dipôs N kumesa ta faze múzika na ténpu ki N sai di futibol, pa N fika ku más ténpu, fika ku más ténpu, más avontadi pa N faze múzika, N ataka múzika. Ya. Yeah. Má Tudu dos é un sonhu, só ki múzika tanbe da-m da-m txeu di volta, da-m txeu di retornu, nton N ka ta pode fla ma tipu N larga un pa N pega kel otu, Deus ki da-m. I bu kumesa nun altura undi ki si kalhar rap era marjinalizadu dentu di Purtugal, sobritudu nhos era mal vistu nhos ki ta fazeba fazeba rap. I es klima oji nhos konsigi dibra-l, es ta midjora, es ta más más trankuilu. Sim, oji em dia dja nu tene más respetu pa trabadju ki nu faze pamodi tanbe dja nu dura ta ta difende nos bandera, kuzê, gentis dja konxe-nu más o ménus, dja sabe ma tipu si kalhar nu é ka nu ka é tipu akilu ki es ta pensaba ma nu éra. Nton dja tanbe ta dipende di stilu di rap ki rapaz ta ta ben ku el, kuzê, si ben ku kuza dretu. I bo, i bo na bu rap, bo ki ta aborda txeu kistons di getu, un stória txeu bes na, na primera pesoa, ou kel ku ta odja na bu redor, ma bu ta retrata txeu getu. Uh, es bu mensajen, kal ki é o intuitu di bu mensajen? Kal ki é bu fin di bu, di bu mensajen ki bu tene la? N pode fla-u tipo, imajina, oji N ta da-u kel resposta li, né? Manhan N podia daba bo otu. Yeah. Mano. Ma objetivu senpri ta sirkula a volta di motiva gentis di getu pa es akredita ma tipu kualker un ka inporta di undi bu ben ka inporta morada inporta é bu mentalidadi bu forsa mental pa bu enkara batalhas ki vida ta traze-u i pa bu avansa na vida komu ami N nasi na getu N ben di getu N atxa ma nha palavra primeru ten ki ta pasa na getu dipôs el ta bai mundu fora. Bu ta konselha kualker pesoa a obi bu múzika i sigi-l a riska ô ten kuzas na bu múzika ki bu ta aborda ki é ka konselhavel pa pesoa sigi? Klaru. Imajina, ami N sta fala-u di nha vida, ne? Tene ladus bon, ladus mau. I N ka pode fla-u pa bu sigi-l a riska. N ta fla-u pa bu ten atenson. Ora ku ta obi nha son, pa presta atenson na kilu ki N sa ta fala, pa interpreta-l dretu, ma interpreta-l a bu manera. Ami N sa ta fla un sena, si bu persebe, bu persebe, si bu ka persebe, dja. Ok? Yeah. Na tema bo ki ta disidi, ten un, un, un frazi ki bu ta fla, larga txitxu. Txitxu é kuzê? Txitxu é ganza. Ganza. Yeah. Só ki nos é, na Portugal nu ten munti manera ki nu ta fla txitxu. Nton, e ganza, aliás, e axixi. Nton pa ka fla kel kuza diretu si, alvês nu ta pô kódigus. I purkê ki bu fla kel kel frazi li, larga txitxu? N ta fla, pega bóla ô larga txitxu. Yeah. Yeah, pamodi tanbê kontise ku mi, kuzê? Ami na kel ténpu N sta na bóla, dipôs N kumesa ta sprimenta kuzas, fuma, kel-li kel-la. Tipu, alvês é ka bon, kuzê? Tipu, é ka un kuza ki ta ben mata-u asi na óra, Yeah. ma é ka bon, ma prinsipalmenti pa jóvens ki sa ta luta pa kumesa ses vida, kel-li kel-la, Yeah. é ka bon. I, i própi na kel mesmu ténpu ten un kiston ki ta aborda ki é suisídiu. I bu ta intutila ma tipu uh, bu ta fla asi si nha própi suisídiu. Sim. Tipu, pamodi? Imajina, bo si bu sta na un vida ki bu sa ta mata bu própriu speransa, bu Yeah. própriu futuru, Bu sa ta mata bus xansis di vense na vida, bu sa ta sisti bu própriu suisídiu, ô nau? Nton é kel-la. Ka bu seja un spektador di bu suisídiu. Tipu, é tipu ku ta móre aos poukus pa un vísiu ki bu tene, pa un mundu ki bu sa ta. Ki abo bu sabe kual é, ô nau? É si. É fásil sai asin. Pur izénplu, imajina gósi ta bora kel xon di txitxa ô malis ki sa ta xinti ma é un vibe ki ka ten kontrolu du limiti ô di modi ki el ta konsigi dibra dibra isu. É fásil isu? Mano, é un lá sta, é un kiston mental, é un kiston di bu sabe tanbe kuzê ki bu krê pa bu vida, pamodi tal komu Txitxu ten otus, komu Ganza, ten otus vísiu tanbe ki, otus tentason a nos a nos redor. Nton, tipu, ta dipende di kazu pa kazu, ma tipu, mano, jovens é pa es ataka Vida, sabura, futuru, speransa, kel-la ki é inportanti na vida, é ka tipo Ou não? kiston di drogas, kes kuza asi. Tipo, na mô di Deus, ten un tema ki bu ta fala isu. Bu ta kridita na Deus? Akredita txeu, txeu na Deus, ya. I, i ten un momentu ki bu ten un situason na bu vida ki bu fla kel-li sô Deus ki pode rezolve? Kredu, munti, ki N safa, ki N fla Deus obrigadu. Si kel-li pasa di tal manera é pamodi nha sta la riba la. Yeah. Yeah. E às vezes, e, e às vezes tem vários, várias situações né, de, de vida e, e sobretudo, ora, um vez, algum vez, bo bu nasce na, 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 na Portugal, se calhar nunca bu ka xinti isso, mas algum momento bu xinti ma bu ka ta faze parte lá. Sim, monti bes. Basta bu sai na rua, bu ta basta bu sai na rua, bu entra transporte, Yeah. bu ta xinti ma Ma bo é kabuverdianu, ma bo é ka português, ta ntende? So ki, mano, kila ta faze parti di vida, bu ka pode vive ku kila na kabesa, bu ten ki ta faze bu senas na mema, pamodi ten algen ki ta, ki infilismenti ti inda ka ta seta mutu ben kel kuza di imigrason, imigrantis, es ta pensa ma imigrantis sa ta ben pa país pa ben toma-s trabadju, pa ben toma-s mudjer, kel kila, ta ntende? Ten ten algen ki ta pensa si, ten otus ki ka ta pensa si. Es ta pensa normal. Es un es ta oi pa bo, es ta un algen normal. Yeah. E sima N ta oi pa bo, N ta oi un algen normal. Sim. Mas ten milharis di pesoas ki ta sigi-u ki si kalhar ten otu vizon di bo. I mo ku ta lida ku isu? Kel kiston di fama, kel kiston di momentu, imajina bu ta na momentu ku bu sta lansa múzika, bu xinti ma múzika sta ta bonba, sai na rua era un pontaderu, un algen ta komenta si, kel-la. Mo ki bu lida ku isu? É normal, é normal, tipo, ami ora ki N ta faze son, N sabe ma, tipo, é ka tudu algen ki sa ben kurti nha son. Nha son é un, é un son, é un tipu di son spesífiku pa un ouvinti spesífiku. Nton, N ta faze nha sénas normal, mano, N ta poi nha fé, N ta sforsa, N ta da nha másimu, i ora ki N ta sai pa rua, N ta, N ta ser un algen normal, mano, N ka ta dexa nen fama, nen nada ben na kabésa pamodi ami. Propi mi tipo N ka ta kurti kes senas di tipo tipo di aji komu si fosi un famozu ou un algen ki spesial ou nada Yeah. Simplesmenti N ta fazi musika nha mano. E nu sta fala kiston di rap, rap kriolu. Ultimus tempu nu ta obi mesmu. português nativo ta kanta rap na kriolu. Nu tive kazu di Mota Junior ki oji ka sta li ku nos. Ka e dexa si legadu komu un rapper. N ka sabe kalker si nhos tive algun ligason ou nau. Ya, ya, ya. Nu tinha, nu tinha un amizadi, ya. Ya. Ya, nu tive amizadi. I, i pa kel ki bu ta odja, rap kriolu ta xinti si falta? Sim, mesmu se, mo ki N ta fla-u, el era un embaxador di rap kriolu na Purtugal, ma ke ta, e ta reprezentaba otu papel, ou seja, omi branku, purtuguês, dentu Purtugal ta fala, ta kanta, ta ten susesu na kriolu. Nton, si el ta konsigi, otus kriolu tanbe, niggas ou whatever, ta konsigi tanbe, bu sa txeka nha mano. Nton, el tanbe abri-nu txeu porta, txeu portas na tipu na diskotekas i na festas i festival undi normalmenti nu ka ta baba, mota abri un xis porta ki normalmenti ta sta fitxadu pa nos. Nton, na kel aspetu la, el faze se trabadju lindamenti. E dexa un marka forti na na stória di rap kriolu i nos kolegas prinsipalmenti rappers, ami di nha kazu tanbe tipo N ta lidaba ku el asi nu txiga di lida pesoalmenti klaru ki nu ta xinti se falta txeu mano, txeu mesmu po el é un gaju ki so el lansa e marka diferensa na temas na el era un gaju ki ta fazeba el ta editaba ses propriu video nha mano. El ten, el ten un entrega pa, pa múzika. Realmente, yeah, total, total. Mesmu rapazinho ku txeu energia, yeah. txeu eufóriku na kuza ki ta. Tinha txeu pa daba inda, mesmu yeah. Puto G. Yeah, Puto G. Txeka, mano. Ten un xis rapaz ki dexa-nu trabadju inkompletu. Txeka. Yeah. Yeah. Quase você fala de Puto G. Yeah, man, é, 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 se ses obras fica, pessoas que é eterno, yeah. né? Hoje é eterno através de suas obras, através de suas mensagens. I, i bo, bu ta kridita ma ku trabadju ki bu ten feitu, ki bu ten feitu ma, ma ta ben da un iternidadi tanbe bunitu, ku ta orgulha, ki bus fidju ta orgulha di, di se pai? N ta spera ma sin, ya, yeah. Tipu, inda N atxa ma inda nu ka kaba, inda nu tene mas trabadju pa nu faze, pa nu lansa, ainda pa konpleta, pa dexa yeah. kuzas stável. I klaru, nu ka kre dexa tipu ninhun ideia na dúvida. Yeah. Nton, kel ki ben, ben, mano. Ami N sta mesmu kontenti, satisfeitu ku kel ki dja N faze ti oji. N da nha másimu, sénpri N fui fiel a game, sénpri N fui, sénpri N da nha másimu, manu. N abdika txeu di nha vida pa múzika, pa rap. I oji bo é rap sô ô modi? Ya, sô rap, rap. N ta poi tanbe nha marka di ropa, KPS Drama. I la sta. Kel dinheru ki ta kai di distribuison dijital. Ta da pa vive trankuilu oji. Ta da pa faze un, ta da pa faze un vida umildi. Nice. Na ultimu pasaji ki bu tive li na Kabu Verdi bu konsigi firma alguns parseria ku alguns artista di li. Ta rekorda di Sté? Ya, Sté. N konsigi konekta ku Sté. N faze amizadi forti tanbe ku nha manu Young D. Ya. E txoma Davon. Se, se nome uhum, artístico. verdadeiro. Não, se, no, esse nome artístico é Young D. Young D. Young D, yeah. Yeah. Rapaz de BPM. Ah, ok. Gosta de estar na merda. Nice. E um conecta fixe também com o Gar, e Gada Lomba. Yeah. O Boy Game também, bom gajo. PCC mesmo com ele gosta há pouco tempo. Yeah. Mas a mim canto que bem bem com aquela ideia de conecta com niggas. Yeah. Para mostrar ali tem um monte Munti diamanti sukundidu, mano. Yeah. Sa txeka. Tipo, rapaz ki meste so un forsa ou otu, es ta, es ta bai, mano. Oh, no. E, e mo ki rap kriolu ta txiga la, la Portugal, bo ki nasi la? Nu ten ki ta invisti, mano. Invisti na imajen, na, na tudu kuza, tudu, uh -huh. tudu partis di prosesu ten ki ta leba un bokadinhu di investimentu. Si dja bu tene un bon stúdiu, invisti yeah. na bon imajen. Yeah. Si dja bu tene bon imajen, bu ten ki ta invisti na un bon ekipa. ki ta sta djuntu ku bo, un gaju ki ta atendeu tilifoni, ki ta respondeu email, ki ta ki ta dau kel pontualidadi. Yeah. Pa projeta ainda más bu nomi, bu marka. Dja bu tene bu timi, dja nhos ten ki ta pasa pa otu kuza pa sa komplet e senpri ta spandi, bu nha mano. Yeah. Ka pode fika na kel ya nu lansa un son, ya nu não, kuza é sempre mais, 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 maior, mais, mais. Yeah. Mais, mais longe. E hoje o mercado é mais forte? Essa é mais forte. Essa é mais forte. Bu ta odja ma ten un kampiunatu sta más forti. Yeah. Kampiunatu ya sta más. Mesmu rap tuga, ku ta rap tuga, ta rapaz tipo uh, Mo ki N ta último show, salto alto, mo ki foi salto alto la? Salto alto, creio que você fala então peruca. Peruca, eu. Peruca, yeah. Outro level, yeah. Da seguir, da seguir. Não, nigga só forte lá na Tuga também, yeah. Como tipo, imagina. E pode falar uma game e tudo, yeah. tudo indústria, não, não na sua totalidade. No hoje, mano, a não tem potencial, mano. Yeah. Não tem tudo, não tem rimas, não tem você não tem produtores a nosso nível. Yeah, que tá puxa na Então, gosto é uma questão de também tipo encara a realidade, como só é números que o rapaz está tendo no YouTube, no Spotify, o rapaz tem números que cada cada país nem uma está na Portugal, mano. Yeah. Tem um país de 10 milhões de pessoas, 12 milhões de vídeos com 20, 30 mil, milhões de views. É para uma música é bom. né? Yeah. Yeah. Você tá ganhando espaço aos, aos poucos. Aos poucos, já. E, e qual que é a zona mais sabe dentro de Portugal? KS, normal. A sério? Ninguém que tá cheio que eu tô ali. Esse cara cheio não, rapaz sabe. É, buraco é que sai. Não, buraco sabe, buraco sabe. Buraco. Buraco sabe, sim. Buraco, VA, e Monte Capta, e Lisboa, tem muito bairro na Lisboa, fixe, está muito fixe. Cascais, que é onde nasce próprio. Cascais. Yeah, lá do Cascais, então, mano, Motarafol, sim, sabe, mano, praia, mar, sim. Tranquilo, sim. Sabe, sabe. KS hoje é aquele cena, tipo, é minha casa, né? É um Então- sigla, é um nome mesmo assim? Ou Não, é Casal São José. Casal São José? Yeah, então, não, não pega, não muda. Não foi KS Drama. KS Drama, que é o marca também. Sim, minha marca. Me pega, me põe minha marca, já de um vez. Yeah, trata firme. Hip hop, hip hop em si, rap tem aquele, tem aquele cena de deixar um legado, assim, um, um cena. E bem, um, um jovem que em seu reporta, o corpo é, é um tela parte. Sentiu tatuagem lá. yeah. E eu quer dizer, é um vício. A tatuagem ao começo de cada par ou morre? Não, a mim por acaso sempre me curte, Yeah. desde puto. Yeah. Então, quando me dado chance e autorização para me começar a risca, me começa a risca já. Te lembra o primeiro Tipo- que fez? Tipo, imagina, a mim estuda arte. Yeah. Estuda arte na, na secundário. Então, a arte sempre, sempre estive por perto. Yeah. Ou na mente ou fisicamente. Ok? Nice. Então, meu corpo já está. Risca, mo. E já, já fim ou ainda tem mais? Não, tem massa, tem muito massa olhando. Infelizmente, te adoro, mano. É. Adoro, te demais. A mim dá-te vício, quando é mais ao que começa, e põe um coisa, mete, se quer mais timidamente, depois meu nome de mãe ou de pai, só para ganhar, só para deixar. É que ele dor, o que o que que ele dor com é nada que tá fazendo já. Yeah. Bota começa a risca um mesmo, mano. Pergunta o compra. Carta, carta cheia dele. Nunca cá fosse. Yeah, pessoal, se me dá aeroporto hoje ali no tem Landim, esse jovem rapper que nasce na Portugal, mas leva si identidade crioulo na música, cá. E, e desde muito tempo ele tem abordado questões de onde de bairro onde que estava convive, que estava convive relatos de, de gueto e convivência de cabo-verdianos mesmo, que tá que tá vive na, na, na Portugal. E, e horas que tu é que esse relato que tu faz, é o que bem Cabo Verde, é, é, é me- e, e, tipo, temática que tu tá faz lá. E tu é mais de Cabo Verde recebeu ele cima que essas realidades ali. Sempre morre tipo, rapaz, esta esta panha, letras, esta esta adapta na realidade de ali. Yeah. Sabe? Então, tipo, a mim mesmo, a hora que a escreve, é, mo que falou, não pensa nisso. Como de tipo, às vezes me pode falar uma coisa de Europa, que um rapacinho ali, Cabo Verde, que até entende. Yeah. Botou, então tem que estar falando de uma maneira que é boa, que está ali, botou e botou falar, ah, é aquela cena de que essa fala. Nice. Torna mais universal. Depois pode entender a mensagem e nunca e, difundir, tipo, confundir. Yeah. Você entende, minha mãe? Porque ele é muito importante. E quem que é bufão? Qual que é, qual que é o perfil de, de bufão, de pessoa que te seguiu? Normalmente, minha fã que então hoje assim é aquele tipo de jovem que tem curiosidade para a vida, que tem curiosidade na, na estuda, na sabe, na conche. Normalmente é aquele jovem tímido que crê mais, que tem um coisa de dentro que ele sabe mesmo, mas está lá, mas ele para fora é que tá mostra. Yeah. Aquele é que é o perfil de minha fã que então hoje assim mais tio. Yeah, que é aqueles, aqueles mano que está assim mais Tímido, né? calmado, mais coisa, mano. Um dia mais tarde, é aquele moço lá que sabemos, que sabemos falar dele na zona, você entende? I kel ki i kuzê ki ta poi kel kel pesoa ser tímidu ou un jóven ser tímidu enbóra la déntu el ten algun putensialidadi? Kuzê ki ta. Mano, avês é tipo, mundu mundu sta nun krueldadi ki avês avês bu ta kre fla un sena bu ka ta fla pamodi bu ta pensa tipo, ya gaju li pode leba mal un kuza asi, bu ta odja bo é gaju ta faze un sena ki avês pode ser tipo, avês pode, mano, mesmu speriénsias di. Rasismu, di di insusesu na skola, kes kuza asi. Alvês pode ser kes kes travon ki ta ki ka ta dexa kel kel bu personalidadi sai. Ma óki kumesa sai, el ta sai ma, el ta sai, el ka tene komu bu guarda-l, el ten ki ta sai. I nu ba aborda gosi sobri liberdadi di spreson, kal ki é bu observason sobri isu? Algun bes dja faze un linha ki kriou algun prubléma ô tudu bus linha foi ben resebidu? Na, ti oxi prubléma nunka. Ma simé N ta tenta ten kel atenson tipu kuzê ki N ta kuzê ki N krê fla, di manera ki N sa ta fla i di ki manera ki gentis pode dizinterpreta. Nton pa ka fadja na kel séna la N ta pensa txeu, N ta oia pa linha, N ta fla-l, N ta fla, N ta fla, N ta ripiti, N ta obi dentu nha kabésa, N ta tenta, N ta muda palavra tra kel-li N ta poi otu. Si for prisizu N ta muda rima. Tinha un terminason, sa foda, N ta panha otu, N ta poi otu pa entra más. Pamodi N tene nha filha, N tene nhas prima, N tene nha mai, nhas irman, nhas gentis ki N ta rispeta i ki N ka ta kre falta-s ruspetu nunka. Nen na múzika, nen na na dia a dia, tipo. Uau. Yeah. E, e múzika é, é un forma di transmiti arte, né? Bu ten ki sabe o ku ta faze, bu ten ki ten un kuidadu yeah. e pa, pa bu transmitil. Ten N kuza ku pode faze, mas su ben ku un abordajen Sim. mas poétiku. É sima ku ba museu. Yeah. Ou ku ta entra museu, bo bu ka sabe ki obra ki sta la dentu. Mas yeah. so bu entra, bu ta ten un kuza di é manera ki, ta, ki bu ta yeah. apresenta bu arte. Si bu apresenta-l dretu, Gentis ta bai ta analiza, dipôs ki es ta skodje si es gosta, si es ka gosta. Má bu ten ki ta apresenta-l di un manera ki gentis pode analiza sen julga-u antis di entra na pórta. Nha manu, ta txeka. Pamodi muzeu sta la sin sin. Abo ku ta entra muzeu, muzeu sta linpu, sta tudu agradável. Bu trabadju é sô oia pa frenti pa oia kuadru. Bu ka ten ki ta julga txon sta suju, paredi es ka laba, kel-li kel-la. Lá está. Sal, N sa ku rapper na nha lar inda nu ka da nun a capela ata duan. Landin, manda ben. É modi go? Firmeza? Beijo suave na pescoço, só nós dois. Clima pisado, N ta pusta ma bu sta modjadu. N txeka-u ta morde lábiu, nu sta sintonizadu. Bula un koxi laskadu, la sin sin di ladu. O ki nu kaba, mi ku nha, bo ku bu sigaru. O ki nu kaba, mi ku nha, bo ku bu sigaru. Ya. Ya ta diskudi fika nhas tatuaji, tudu nhas marka di bandidaji. Kel un son dja má gangsta, né li? É un son más asi. É, digra. Digra, ya. Yes, sir. Oxi, uma ku ta odja, dja entra nakel, nakel ritmu li, ki é drill, ou inda nau? Dja N sprimenta, N sprimenta, ya. Ma ka mutu, N ta prifiri otu senas. Ya. Ya. N ta faze-l. Si, imajina nu ba stúdiu mi ku bo, bu apresenta-m un beat di drill. Dja N ten ki ta studa-l. Ya. Mas é ka mutu nha preferénsia. Bo, mo ki bo é pa parserias, Landin? Bo é seletivu na artista ku ta faze parseria ku el, ou bo é abertu? Modi ki é? Ami é abertu seletivu. Yeah. Tipo, N ka ta faze tipo, imajina, bom, ten, ten rapazes ki asves inda es pode sta na kel inísiu, inda nu ka, asves nu pode ka sta na kel mesmu, na kel mesmu vizon di game, Yeah. na kel óra di, di faze múzika, di kel primeru abordajen di bai stúdiu, ma asves ka ta signifika ma nu ka ta bai stúdiu, Yeah. nu pode bai más tardi, óra ki dja bu stiver más. Más konfianti, más ready, nu pode bai. Má kel-li N ta fala di tipu di gentis ki N konxe asi, nhas manu, kel-li kel-la. Otus artista dja, ya, é sô txiga na mi, manda email, nu ta fala, nu ta é presu. Nu ta fala, un gaju ta skrebe. Nu ta é presu? Sério. Splikadu li. Ya, ten ki ta fita é si. Ka nes kuza di fita, na bek N ta obi ta fladu, gosi N ten un artista li ki ta trazenu asuntu na meza. Tipo, imajina, ten un. Imajina, imajina si mi N kre faze un sena ku bo, N ka konxe-u, o N ka tene asi kel granda konfiansa ku bo. I imajina, bu pode sta na un patamar ki na altura ki N ben lansa son ku bo, kenha ki ta ben benefisia más é mi. Bu ta ben, ami N ta ben benefisia más di ki abo ku mi. Bu sta ntende? Nton kel-la ten un presu. N ta txiga na bo N ta fla-u, yo nha manu, sa lansa un sena, N ten li un son, N kre pô entra kel-li kel-la, bum, pa nha sena ganha un pezu más, más fudidu, kal ki é bu presu? Abo tanbe bu ka sa ben da-m, bu sa ben da-m kel presu ki N ta pô mueda, bu ta bai bakanu, bu ta faze bu sena, bu ta valoriza bu sena, trankuilu, bu ta bai ku bu mueda, mi N ta bai N ta pega N ta faze nha sena, N ta lansa, dipôs más tardi N ta kole, mano. Oji é business, negócio É então. business, mano. Pamodi imagina som sai bem, bem rebenta, N pasou. Yeah. N pasou, N tomau tudu show. Gosi o mo ku ta fika. Oh no. Ta txeka. Nton kela ten ki ta ten un valor, ten ki ta ten un un palavriadu na meiu, percebe? Tem momentos que sim, mas tem momentos também se se calhar que é mais pa base de Que é mais amizade. orgânico. Yeah, Mais, yeah, yeah. de forma Normal, mais normal. orgânica. A mídia aquela, Com tipo, aquela convivência. minha política já é mais para a minha zona. Yeah. Tipo, para a minha zona já não tá fazer à vontade. Ka ten presu, ka ten nada. Ka ten. E bai stúdiu faze ti kada mas. Yeah. Kantu tempu ku ta ten na stúdiu asi? Tempu mas txeu ki bu tevi na stúdiu? Ki múzika ki dja kansau mas kabesa pa bu fazel? Ixi, ta dipende, xa-m oia. Ah, acho ki ka tive nenhum problema asi ta faze múzika. Yeah. Di bu parti, ne? Bu ta txiga, bu poi ta txiga ta sai. Yeah, ta sai naturalmente. Ten sons ki é más difísil na óra di grava, bu ta krê un kuza, bu ta krê sima bu ta imajina, pode ka sta sai sima bu sa ta imajina, kel-la ta faze-u dura más txeu. Má dja nu sirbi na stúdiu ta faze sesons di 6 óra, 5 óra, másimu, kel másimu, pamodi dipôs di kel-la tanbê dja ka ta mutu rende. Yeah. Yeah. Kuzas mais orgânico, de forma mais, assim, mais nice. Yeah. Como é que é o processo, Lani? Primeiro beat tá chega na boa? Ou primeiro melodia, ideias de música, Não, letras? gosto de, antigamente não apanhava beat, não uhum. fazia riba beat. Yeah. Gosto, não tá fazia beat na hora, me com mano prog, não tá fazia beat, não põe uma ideia, enquanto você tá fazia beat, você tá fazia letra também. E nu ta ta enkontra. Ya, nu ta fla-l, oi, N sa pensa un séna si, poi un séna si, má dodu si, má kuza si. E ta bai, e ta muda, e ta poi si sénas i u karasas, e ta muda melodias. Ya. I ami N ta ba ta bai, nu ta ta bai djuntu. Ya. I algun bes na bu vida bu rapende di ter largadu bola? Di ter geradu ku kel trenador ki nhos dizintende i faze-u dizisti di tudu? Tudu óra. Basta oia, basta oia bola na televizon N ta, N ta rapende dja. É? Rapaz ta kaba li, ué. Yeah. Bo é más bon ki rapaz? Não, nunca sa mais bom, mas tem uns rapaz que se acaba ali, nha mano. Se era naqueles tempos, não dá pra matar eles. E, e hoje tu é mundo de futebol, é, é um mundo ó, que tá falando de, de business, de dinheiro, hum. tu tá gerando muito dinheiro, tu é mais, tá, tá milhona dentro do mundo de futebol. Yeah. Ki ki é un kuza fora fora di sériu ata i oji imajina Landim tudu kel perkursu ki el didika a múzika se didika pa futibol oji mo ku staba? Nka sabe Nka sabe Nka sabe podia staba nka sabe nka ta faze ideia Na banku Na banku di Purtugal Ooh era fixi go ya na banku di Purtugal Sertu. Gosi ki panha. Oh no. Nton bu era bon Landim? Não, N gosta, N gosta, N gosta txeu. Tinha txeu amor? Yeah, N Txeu gosta, gosto. gosta, yeah. Inda hoje em dia N ta djuga, yeah. N Bu ta txiga djuga. nível profissional? Não, mas nu txiga, nu txiga un nível, faltaba un divizon pa txiga profissional, pronto, N ta fla-u si. Ku nha ekipa di di zona, di Mem Martins, undi N ta mora. Mas nu tinha un ekipa É ka só mi, mesmu nhas kolega, mano, top, top mesmu, nível altíssimu. E ten algun kolega ki oji sta na un Nu tene un broda, nu tene un broda ki el é koverdianu propi, el é fidju di koverdianus, txoma Pedro Correia. Oji en dia el ta djuga pa Qatar, seleson di Qatar. El sta na Al Al Sadd. E nhos éra di mesmu nível? Ya, nu ben di mesmu klubi, ya. E dipôs el ba Benfica, di Benfica, el sai di Benfica el ba otus klubi, dipôs el ba Qatar. Qatar e ganha nasionalidadi di Qatar. Prínsipi di Qatar gosta di manu txeu, bu ta ntende? Yeah. Manu, da-l nasionalidadi. Oji en dia ta djuga pa Qatar. El é gaju ki sta si mas ke si. Yeah. E mo ki sta em termos de show, discotecas, eventos? Tive um momento na Portugal, anos atrás, quando ma, na altura n ta passar féria, na Lisboa, na era na região de Lisboa, ba um discoteca es kre xa-me entra. N ka sei se é 200 e tal, n ka sei se ta fika na ladu 200 e tal. Tem um discoteca ki tem número de, de polícia. Ok. Na ladu tinha um outro discoteca, es kre xa-me entra, es baranu na porta, n ka sei se nu ka sta bistidu adequado pa entra naquele kel discoteca ou modi. Nau, la es ta bai txeu pa prekonseitu, pur isu txeka nha manu, es ta julga txeu pa aparensia, pa stilu, es ta djobe-u si, es ta pensa tipu, kuma la tipu, tanbe dja kontise munti kuza ki ami mesmu nka tipu, manu, tudu simana ten festa, tudu simana munti kuza ta kontise, bu ta nha manu? Ma tipu, ya, bu ten ki ta sabe más o ménus ki tipu di diskoteka ku ta bai, tipu, ten un tipu di diskoteka ki é pa nos, nton é la ki nu ta jira, manu, é la ki nu ta faze nos shows, é la ki nu ta bai, nu ta kurti, nu ta toma nos kopu, nu ta oia Loreta, nu ta oia Janaina, kes kuza asi, manu. Ma ten uns, ten un tipu di diskotekas ki tanbe ki é ka pa nos. Sa txeka nha manu, bu ta bai bu ta baradu, es ta fla-u, ah bu ka pode entra. Pamodi? Si N ten dinheru N pode entra, N pode paga, N pode entra. Bu ka pode entra nha manu. I la bu ta odja ma algun kuza sta mal. Kuzê ki sta mal? Kuzê ki sta mal? Fogo. Ma é, é normal, é ciências políticas, nu ten ki respeta, ka si? E, e... Respeta tem um ponto. Yeah. Entende, nha mano? Pamodi abo odja é um kuza ki es fazeu, é discriminação. Discriminação. Entende? Abo kela nunca tem que ter respeito. Nunca tem que ter respeito a discriminação. Tem que ter combater. Yeah. Yeah. Tem, tem uma questão que surgiu na bairro Jamaica. Uhum. Último, acho que o último revolta que aconteceu na Portugal era, yeah. envolve aquele nome lá, né? Era. Um episódio que, fatela, yeah. Yeah, que esse, que esse tipo de cena lá, qual que é o motivo? É culpa de quem? É a polícia que tem razão? É nós que está nós, não está falando nós, comunidade que está lá, que tem agido mal ou mal? Mano, é um, é um bola de neve, nha mano. Você tá entende, nha mano? Ele tá começa, é um bola de neve que você tá deixa montanha. Ele tá aumenta. Você tá entende, nha mano? Às vezes, tipo, Tanbe, tipo, gentis ki sta na bairu ta sta revoltadu, nha manu. Falta oportunidadi, falta enpregu, falta falta kualidadi na na ses vida, bu ta nha manu, tipo, senas básiku. I bu ta pensa tipo, ya, foda-se, bu sta na Europa, bu devia tinha kuzas básiku na bu direitu, bu ka tene pamodi, ya, pamodi mi é pretu, ou pamodi mi é angolanu, ou pamodi N sta na, ou kabuverdianu, ou pamodi N sta na komunidadi. Nton, tipo, ya, kel sena ki kontise, N atxa ma tipo, bu ka pode kulpa ningen sen ser sosiadadi, bu ta oja, mano, pamodi sosiadadi ki tene-nu si, es tene bófias, ou seja, pulísia i otoridadis, es tene pulísias revoltadu tanbe, mano, pamodi es é mal pagu, es ta bai, es ta, es ka sabe lida ku ku komunidadi, es ka konxe gentis di komunidadi, es ka sabe, es ka sabe ma tipo, asves es so pasa pa es fla, yo, oh, malta. Ei, oi barulhu, mo. Nhos baxa barulhu, nhos konsentra, dja nu bai. So kel-la txiga. Ma es ta ben ku, ku, ku kuza na mon, dja. Kel-la tanbe ta ten un reason ki asves gentis ta reaji, ta fla, nton, oh, isu é pa ke, no sei ke ke. E é si ki kuzas ta ba, bola ta ba ta dixi, ta ba ta aumenta, nha mano. Ó ki txiga li baxu é un. Li sin bu sta ta fla ma pulísia ta atua diferenti dipendendu di, di ken ki sta ta faze barudju? Klaru, klaru. Kel-la dja é óbviu. Kel-la tudu algen sabe. Se é pretu ki sta faze barudju, es ta ben di un manera. Se é branku ki sta faze barudju, es ta bai di otu manera. Kel-la é normal. E pur isu ki ten kel rivolta di, di nos parti, Klaru. di nos komunidadi. Klaru, rapaz tanbe ta bai ta, ta kuza, ta pergunta pamodi. Yeah. Yeah. Então, pessoal, nhos raporta Landim. Eu agora abordar alguns questões, cá, dele como futebolista, desse forma de fazer rap. E gosta de questão mais social, que você acontece na, na, na Portugal, cá, que também tá tá chegando a nós. Não te lembra de caso Gio, Giovanni? Claro. É um caso já mais claro. recente em Caso termos. gravíssimo. Yeah. E, é, é um caso mais recente e, e N outros que acontece anualmente que tá uhum. passa. Que nem que tá chega a notícia, yeah. certo? Mas de Giovanni go bai norte e sul, nha mano. Yeah. N bai manifestação na Terreiro do Passo. N bai, N estive lá. N oia tudo coisas, mano. Sala muito brancos, muito alguém branco. Revoltado também, que estava conosco. Yeah. Kel é un sena ki tudu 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 algen xinti mano. Ya. Ma infelizmenti prontu, omis ki faze isu na Giovanni kuazi nada ka kontise-s. Ya. Un bai prezu, kes otus tudu sta na rua. Si fosi okontráriu? Si fosi okontráriu, era 15 omi prezu. É a diferensa, é diferensa di di justisa. Ya. Ya. Justisa ten un pezu pa ten un pezu i un midida. Ten dos pezu, dos midida, si ki ta fladu o no? Ya. Ma é si. Ki devia ser un balansa o devia ser un ekilíbriu. É, bo simbulu di justisa é balansa o no? Ya. Kel balansa la sta variadu. Ya. I nos ki ta sufri, nos ki ta paga. Si calhar. Un bes, un bes nos era si calhar português, não podia ser português, sendo esse que bem buscar, que bem ta fla es habita nos nos território. Coloniza nos território. Yeah. Yeah. Mas nu, nu ganha independência cá. Uhum. Torna livre desse. E hoje então tem mais uma outra abertura. Dja nu aborda sobri isu, un un novu abertura di nos pa nu bai ku fasilidadi pa trabadju, pa kiston di traba pa trabadju, nu ta da txeu kontributu pa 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 Purtugal, pa país di Purtugal, ya pa dizenvolve i pa sai di kel krizi ki sta ki sta oji. Sertu, nu da-s un novu novu vida. Ya. Bu sabe kela, mi N ta ve kela. Nos nos juventudi sa ta juvenese Purtugal, enkuantu nos terra sa ta fika ta envelhese. Sa ta fika bedju. Pô, nu ta sai jovens ki ta sai, sa ta ba pa Purtugal.